Мынам песянае доры выжем пыже нянь. Мон адӟи, кызьы со кӧтэ нянь. Мурт усьтӥез со понэ. Ву, сылал, сакыр, пызь эшшо будэтэ кыӵе ке пичи колмокъёс. Соосыз со нимам маял. Нош марлы меда со кулэ? Луоз-а маялтэк кутыны нянь? Та юанэн мон возиськи песянай доры. Нуныкае, ойдо эскером, малы кулэ нянь пыжыку маял. Басьтом ӟенелик, поном шуныт ву. Сакыр. Но маял. Суралом. Суралом. Но ӟенелик вылэ дӥсялом воздушный шарик. Но пуктом шуныт интые. Шуныт интыын маял губиос сёто углекислой газ, сылон куспаз ӟенеликын соос луо тросгес но тросгес. Соин валче шарикмы луэ бадӟым но бадӟым. Нош табере эскером, мар луоз, пызь ке будэтӥм. Басьтом кык миска, одӥг. Басьтом. Будэтом шуныт ву. Сылал. Сакыр. Но маял. Одӥгаз будэтом. Но пызь. Суралом. Но пуктом шуныт интые. Табере котэм няньмылэсь лэсьтом кык сукыри. Но пуктом гуре пыжыны. Нош табере няньмы вуиз, эскером, кызьы со пыжиз. Нырысетӥез няньмы пыжем ӝуй-ӝуй, небыт, ческыт. Кыкетӥез чик ӝутӥськымтэ, малы меда? Песянай, асьмеос отчы ӧм понэ маял. Мон валай, маял нянез каре небыт, ӝуй-ӝуй. Тау тыныд валэктэмед понна. Нянь — со зарни кыл, нянь — со узырлык, нянь — со данъян кыл, нянь — со тазалык.